ini nintan toksik atau toksik neng ani itu ini kasih timur ni itu milur ke kairin tilo setelah milur som siap kan itu song amaiku ke hai jaga kan apa sih kasamet pini lah so kasih timur ni itu song long ning cirung penampar ta rada pandale ning cirung ning alam te kasali tu ning alam te ke sengdok biat long ri alam si hekpen na ada tan ko si pan si cumi ri lo Ardom ilitum matakrang lote chok cedet po iru Samson sing inti alang li perthia thak ke do ajir dingde ala ajir ke dingde hutsi ilitum na non modern ahut afan karbi atum inglong arat tom han adet kim tikang det lo edet ke do potsi non ilitum karbi pura karbi anglong pura inget inglong arat pura ilitum eje thok je peking set pen ilitum arjab dun unhai munit atum angnu athema itum edet do tarmane itum akhei ahem do pu itum cicinia potsi ilitum enong kijumedo pu cicini si emhang klar bong pen lam ningge dun hai arjab dun hai alang li pini ke chevoy arni pulo kata alang li men ke kai kita do verpo ilitum inglong arat tum ang bongke bang kape map je fan board I olo ason non pudam ingtung tedet lo seta kape map je fan psychologically ilitum fan la kape down je fan claim olo la ke ilitum cicini hur masilo pe down nang ne kitab long ta ke tok do ye phang ke dam tang itum alidar atum ko son si claim lo mahala cema thatura anong pe the bom nang ji tu alam do la si pini ilitum ong edet arak seta jakong ave ye political ajakong ave lang economic ajakong ave seta ilitum ining bang ajakong do posik ilitum dak iru Samson sing inti a statue along a park along a kumlin along itum bang sila melur nang ke thoi nang ke thora kam itum claim lo labang so melur son thot le kat he ang ki pia son thot le labang so Samson sing inti kat he ang itum pan ki pitekang akat he ang ilitum pe klar bom lo nang karbiang long adang si Assam adang si Northeast adang si ba Indian ta ha Delian ta kapili kam itum claim lo nang ha abang adet an si ta kapili labang so amen kapili japan alang limen kapili japan itum bor ilo nang lapen itum aning ipu ilitum kacepat te angdang pen gitu te japan pusi ilitum labang so amelur itum nang thorlo itum aning ke hang lapen ining kar I ateng le Arnam aja kong pen, hempu Arnam aja kong pen. Ilitum kapathe angakam, rat atum fan det kapathe angakam ilitum klem bom lo nang pusi nili kadove phanta kadove angnu ta ningjesi ni lampu asik ang ton lo non ilitum labang so melur itum aku somdam lo na tunjuk pak